Rebonjour les amis, rebonjour. J'espère que vous allez toujours bien sur Média 97 Plus en live Facebook aujourd'hui pour le 31e Lakou Santé. 31e Lakou Santé qui se fait dans la commune de Goyave, commune Goyave avè on W. Donk, jòdi-la, nou an komin Gwayav pour le 31e Lakou Santé. On vous fait ce live Facebook, vu que la connexion n'est pas très forte dans cette zone. On ne vous le fait pas sur YouTube, mais il sera retransmis sur nos réseaux YouTube. Donc, n'hésitez pas, le temps de vous connecter, je vous fais la petite page publicité. Donc, n'hésitez pas à aller consulter nos pages YouTube, Canal 97 Plus, allez consulter Média 97 Plus et allez consulter aussi notre page spéciale Info Plokost TV, où effectivement, qui est en train de devenir un vrai média de communication au niveau de l'information générale. Donc, allez sur ces trois réseaux, mettez-nous un petit abonnement, abonnez-vous, ça nous fera une petite force. Média 97 Plus, qu'on prépare justement un film dimanche, on prépare un film sur la journée qu'on avait passée avec le personnel suspendu, tout le personnel suspendu, on était à Basse-Terre. Donc, on vous prépare un gros film, un gros film. Allez sur Média 97 Plus dimanche, il sera en ligne, le film, un vlog, mais qui est assez long, qui fait une demi-heure, une demi-heure. Donc, vous allez voir, ça va être super. Dimanche, les amis, dimanche, on va vous communiquer l'heure ensuite. Dimanche, sur la page YouTube Média 97 Plus, maintenant qu'on partage surtout des films, des documentaires qu'on est en train de mettre en place grâce à vous. On se perfectionne. Maintenant, on est dans les documentaires. On prépare des documentaires et des films sur notre page YouTube et spécialement Média 97 Plus. Voilà. Alors, maintenant que la page de pub est terminée, on va commencer ce live Facebook. Collectif des organisations en lutte, 31e journée Lakou Santé, rézistan épi solidarité pou nou rété gaya. Voilà, les amis. Zò vwè, jòdi-la, nou ka twouvé nou Gwayav, nou Gwayav, zak Légwi Gwayav. É nou ka alé montré zòt sa ki ka fèt jòdi-la, sa kè sé swanyan-la ka fè jòdi-la. Konèkté zòt an maksimòm, pèmèt a tout moun dè vwè sa ki ka fèt, patajé an maksimòm, patajé si Facebook a zòt, patajé si WhatsApp a zòt, patajé si télé a zòt, patajé si entènèt, patajé tout koté. Nou an miné-la. Kon di kamarad Widy Tessier, jòdi-la, nou an miné-la. Nou ni on kamarad kè nou kay vwè toutalè ka préparé dé patisri lokal avè dé farin san gluten. Farin san gluten. Zò vwè la nou yé la, nou aktyèlman an miné-la paskè nou détèminé. Détèminé, nou ka twouvé nou an miné-la. Mé nou ka vwè déja i ni glo. I ni glo ki la. Nou sav kè nou adan on zòn on pé sinistré isi, a Gwayav. Donk, zò kay vwè sa Lakou Santé. Poukwa yo vini Gwayav jòdi-la? Vwala. Zò kay vwè ka yo ka fè la jòdi-la. Alò, nou ka vwè kamarad-la ka mèt blouz a'y. Tansyon, nou ni dé zenfirmyè. Nou ni dé zenfirmyè ki la ka mété blouz a yo, tèni a yo, pou yo pé sav swanyé moun. Yo ka mété, vwala, sé moun an tèni, yo ka swanyé moun jòdi-la. Kamarad, comment ça va? Alò, ka lésé-w abiyé kanmenm, ka lésé-w abiyé, wi, kanmenm, paskè, oh, kanmenm, on respecte ça. Donk, lézami, pa oubliyé, ni on ti bwat ki la, bwat-lasa, pa oubliyé kè sé moun-lan ka fè prèskè 1 an yo san salè, é 14 mwa kè yo an lit kont lobligasyon vaksinal, kont enjistis, enjistis a pran on piki, on piki ki ka pèkli moun, on piki ki ka tchouyé moun, yo di awa. Donk, dikou, mété on ti sa zò ni, zò pé mèt 1 éwo, 2 éwo, 5 éwo, 10 éwo, 20 éwo, sa zò ni, mété ba yo. Sé sa ki fè yo mèt on ti ésans pou yo pé sa fonksyoné. Alò, zò ka vwè ni matéryèl médikal ki la. Ében, sé pèsonèl sispandi la kay èspliké nou ka ki an Lakou Santé é ka yo vini fè an komin Gwayav jòdi-la. Lakou Santé, Lakou Santé, 31èm Lakou Santé. I pati si mwen, ou vwè, ou vwè, ou vwè, i pati si mwen. An lésé abiyé, i pati si mwen. Ében, sé konsa, fò toujou pi réaktif. Alò, la nou kay anchéné. Bonjou kanmarad, an ka vwè'w an plen aksyon, an plen ègzèsis, dézolé dè déranjé'w. Èspliké nou déja ka zò ka fè jòdi-la a Gwayav, an Lakou Santé-la jòdi-la. Ében, jòdi-la, wi, bonjou tout pèp-la. Jòdi-la, sé Gwayav nou yé, paskè éfèktivman, Gwayav sibi an gwo twomatis o nivo dè siklòn-la, Fiona. É nou, Lakou Santé, kòm sé toujou prévansyon nou ka fè, é donk rakonté moun, é bay moun konsèy é tou. Donk nou vin jòdi-la sansibilizé, vwè lé choz ki mank, é di, é édé pouvwa doné dè bon konsèy. Sétadi kè mentnan, kòm nou sav kè té ni dlo ki monté la, épi ni labou avèk, nou sav, leptoptiroz, avèk rat, tout lé ronjè. Donk, bay an konsèy dè prévansyon, si ou ni dé sign, dé senptòm ki ka di konsa, ou ni an fyèv, ou ni an maltèt, zyé'w ka vin jòn, ka pou fè, sé alé vwè médsen a'w. Si ou pa ni senptòm-la, mé ou ka vwè kè kò'w-la pa bon, ou ka alé vwè. Ou pé ni osi pwoblèm dè tétanos. Donk, èskè rapèl-la tétanos a'w ajou? Donk, tou sa osi, nou ka bay dé konsèy pa rapò a sa. Dlo-la toujou, menm si yo voyé'y, mé i poko bon, nou ka di sé moun-la, pa tout manjé-la, nen, fè atansyon, mèt javèl andidan'y, é nou ka bay toujou la prévansyon, dé pak dlo, anfen, an pak dlo pa fanmi, paskè sé sa nou rèsèvwa dé don dè tout le monde, dè tout un chacun. É vwala, donk, sé la prévansyon kè nou ka toujou fè, pran tansyon a moun, mandé, épi nou ni la soulajri kèlkèpa. Il y a la psychologue qui est là pour pouvoir antann, konprann, mèt an mo anlè sa yo, twomatis-la kè yo rèsèvwa la. Épi nou ni osi, o fon la, masaj. Donk, fè le bien-être. É donk, tou sa osi ka fè pati dè Lakou Santé. É Lakou Santé, i mobil, i kay toupatou. Dè Pwentapit, nou rivé isidan. É vandrèdi pwochen, nou ké Kapèstè. Donk, vwala. Ében, bienvenue à tout le monde. Sé Lakou Santé Gwayav. Vwala, mèsi. Mèsi, mèsi, kanmarad. Nou ka lésé'w travay. Alò, ka ou kay fè la? Paskè nou ka vwè'w avè on machin. Ka ou kay fè la? Ében, kay fè glisémi a an madanm, nou kay kontwolé sik-la. Vwala. Donk, èskè nou pé suiv ou pandan ou ka fè aksyon? I pa ni pon pwoblèm, ki suiv mwen. Dakò. É pa pè. É pa pè. Mézanmi, nou kay suiv an glisémi. Apré sa, nou ka kontinyé la. I kay pran glisémi a an moun. Alò, gadé jan i ka pran glisémi a moun-la. Donk, an ka pran pli pa dwa, é an ka apiyé si bouton-la. É i ka ban mwen an gout. Gout-lasa, an ja mèt bandlèt an mwen, é an ka fè rantré andidan'y. Hop, é apré an ka fè lèktiré'y. Dakò, donk adan machin-la, ou ni on ti zégwi andidan, sé sa? Wi, andan sila, stilo-la la, i ni an zégwi déja adapté andidan'y. É la, sé bandlèt-la, i 1 gram 07, apré manjé. Donk, i bon. A konbyen fò pa i rivé? Ou di 1 gram 07, a konbyen fò pa i rivé? A non, si i a 2 gram 80 apré manjé, i enpé two wo. Donk, kanmenm, nou ka bay an prévansyon. Mé la, ou ka vwè, sé an atlèt, sé kèlken ki fè di spò. A wè, wè, nou ka vwè kè sé an moun ka fè spò, wè. Donk, sa ki vé di pa kè i a 1,07, i fò pa i rivé a 2,50, sa ki vé di i a mwens ki lamwatyé. I bon, i bon. Glisémi-a kòrèk apré manjé. A ben, sipè, sipè. Madanm, bonjou. Èskè sa ja rivé'w dè fè sik oubyen ou ni fanmi ki ka fè sik? A wi, wi, an ni lamatè an mwen ki dyabétik. A si, si, si. A, dakò. Wè, wi. Paskè, èskè sa ka fè'w pè? Paskè yo ka di kè sé on maladi ki jénétik. Donk, èskè sé, défwa, sé pou sa ou ka fè atansyon, sé pétèt pou sa ou ka fè spò? A wi, sé vré, sé vré. Avan, an té ka fè tout é nenpòt kwa, té ka manjé tout é nenpòt kwa. Épi apré la, an koumansé pran laj, an rivé a la senkantèn, an di, fo chanjé alimantasyon mwen. Mentnan, sé bokou dè légim, pa ni sòs an manjé an mwen ankò. É si an di'w sa, ou ké di man pa vré an mwen. An ja pèd 13 kilo. Ou ja pèd 13 kilo? Wè, yenk an chanjan alimantasyon an mwen. Mé i ni an biten an pa konprann, ou di lè ou rivé a la senkantèn, anfèt, ou té vé di lè ou ké rivé a la senkantèn. Non, an di lè an rivé a la senkantèn, paskè an ja dépasé 50. Ou ja dépasé 50 an? Tout à fait, an ja dépasé 50 an. Félicitations. Ében wi, mèsi bokou. A ben vwala. Èskè sé lavoka ki ka ba'w fòs konsa, zaboka? Zaboka, oui, j'aime bien. Mais il n'y a pas que ça, faut pas croire, hein. Moi, c'est légumes, beaucoup de légumes. Beaucoup, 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 beaucoup de légumes. Très peu de féculents et beaucoup de légumes. É o nivo a vyann, pwason? Beaucoup de poissons. Et la viande, c'est plus poisson que viande. Viande, moi, c'est blanc de poulet, c'est tout. Dakò. Bon, ben, bèl konsèy, bèl konsèy. Wè. Alò, èskè ou ka konséyé moun osi, paskè nou ka vwè ou adan fontèn dè jouvans, é nou adan an moman kè moun ka fatigé dè tout biten. Donk, èskè ou ka konséyé yo, pa ègzanp, bwè ji dè fwi ou fè ji dè fwi a yo? Ah non, tout sa osi, an lésé sa tonbé. Tout ce qui est jus de fruits, an lésé sa tonbé. Maintenant, c'est, comme je te dis, c'est des fruits et des légumes. An préféré plis an zoranj le maten, manjé'y an tranch, ki bwè ji doranj. Manjé an gouyav, achté gouyav-la, manjé'y, ki fè ji gouyav-la. C'est mieux pour moi. Pou mwen, apré sa, pétèt pou lézòt, mé an préféré'y. Donk, sa ki vé di ke ou pa ka pran biten ki transfòmé, biten a koka, sé biten-lasa, ou pa bwè sa? Si ou vwè an palé'w dè koka, misyé, a mwen, ou ké tonbé atè. Fanatik a koka, sé té mwen. Lè ou vwè an té ka fè manjé laprémidi a la mézon lè maten, fò an té ni 2 lit koka an frijidè an mwen, anlè potajé an mwen. Toupannan an ka wousi vyann-lan, an té ka bwè koka. Wè. É lè an vin monté manjé, an pa té pé manjé ankò paske an té ja bwè twòp koka. An di non, i fo arété sa. Sé pa bon sa. É konbyen kilo ou pèd? An pèd 13 kilo. An konbyen tan? An lèspas dè 3 mwa, an té ja pèd 8 kilo. Dakò. Mé tou lé maten, an té kay maché. Atansyon, y a pas que l'alimentation qui a changé. Ah, ou maché osi? Ah wi, tou lé maten, an té kay maché, an ka maché, an ka maché, tou lé maten, tou lé maten. Konbyen kilomèt ou ka fè apéprè? Tou lé maten, sé té 5 kilomèt. É sa té ka rivé mwen avè vwazen an mwen osi, dayè fè 10 kilomèt lè wikenn. Dakò. É jiska mentnan, malgré an vin an pwa èstab, mé an ka kontinyé maché kanmenm, paske i fo. Èske ou adan on asosyasyon pou maché? Non, pa ditou. An pa adan on asosyasyon. É atansyon, an kay maché tousèl. Paske lè pli souvan, lè ou ka atann moun pou ay maché, moun-lan ka di'w, wi, an kay jòdi-la, dèmen an pa kay. Si sé pou atann moun, ayen pé ké fèt. Alò, an kay maché, maché an mwen tousèl an mwen. É si lapli-a ka tonbé, kijan ou ka fè? Ah non, si lapli ka tonbé, avan pati, an pé ay o spò. An ké monté si vélo an mwen, an ké pran altè an mwen, an ké pran tapi an mwen, an ké travay, an ké fè travay si tapi an mwen a la mézon. Pa kont, si lapli-la ja pran mwen an lari-la, bon, ka ou vlé fè, an ja mounyé. Sé vré, sa ka fou mwen laraj défwa, sòti an lévé, lapli-la ka mounyé mwen, mé an ka kontinyé kanmenm maché paske an ka di sé bon pou lasanté. Super. Ah ben, an ka pansé ke Lakou Santé ki amené a òganizé on mach isi, ében, si yo ka òganizé on mach, fò yo fè sa avè'w osi, pou yo pé sa sanblé moun, é fè sa ou ka fè la, sa ki fè'w di byen pou santé a'w, é nou ka vwè ke éfèktivman ou ka pòté'w byen, ou ka pòté'w byen pou pé sa ba sé moun-lan fòs, èspliké yo sa ki ijyèn alimantè a'w, jan ou di ou ka manjé, jan ou ka viv, pou yo pé sa rèsté pi gaya. Èske ou ni on mésaj a voyé pou tout moun ki bouzwen pèd pwa, ki pa ka twouvé la motivasyon? Tu sais, la motivation, c'est vrai, c'est dur d'avoir la motivation. Moi, je dirais, fò ou ni mantal. Fò ou ni mantal pou pèd pwa. Paske défwa osi, au début, c'était très, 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 très dur pou mwen dè arété bwè koka, dè arété manjé bétiz, pa ègzanp, manjé chokola, chokola Crunch, sé té biten an té enmé. Mé si sa pa an tèt a'w, ou pé jen avansé. Fò ou ni mantal. Si ou ni mantal, tout est possible. Èske ou ka di ke fò i ni pétèt on akonpagneman familial pétèt pou ankourajé'w, oubyen sé vou menm a'w pou pé sa mété'w an men? Kon an ka wè di'w, an pa bizwen pon moun mwen fè ayen. Tou sa an tèt an mwen. An di, du jour au lendemain, an lévé, an di, bon, dèmen maten, fò mwen arété bwè koka. Sé vré ke sété di. Lè ou vwè an té ka vwè on kanèt koka an lari-la, oubyen nenpòt, an ka gadé'y. An ka gadé sa, an ka di, Bondyé, an pé pé arété bwè koka, ah non, an ké achté koka-la. Mé an ni tèlman on mantal adan mwen ki fè an té ka di, non, Marie-Lise, fò arété. An té ka fè komisyon, défwa an té ka vwè on moun achté on boutèy koka, an té ka karésé'y, an ka di, madanm, èskizé mwen, an pé touché koka-la, jis touché'y. É an té ka touché boutèy-la koka-la, en, an té ka touché'y. Apré sa, an di, non, fò mwen arété. É mwen arété, dikou, an pé jen bwè koka ankò. Sa fè konbyen tan? Bon, ni 4 an. Ah, ben byen, félisitasion. Ni 4 an an pa bwè koka ankò. Ni koka, ni ji, rien du tout. C'est de l'eau, et oui, c'est de l'eau, et avec manjé fwi an mwen. Très bien, très bien. Merci. Ok, merci à toi. Alò, jis akoté, nou ni on kanmarad ki ka fè on dòt swen. Nou kay mandé'y, nou ni on swanyant ki ka fè dé ègzamen. Bonjour, madame, bonjour, on peut te filmer ? Ça te dérange pas ? On peut te filmer ? Oui ? D'accord, y a pas de souci. Alors, bonjour camarade, ka ou ka fè madanm-lan ? Bonjour, ében, an ka kontwolé tansyon a'y. Tansyon a'y, pilsasyon a'y, é pwa a'y osi. Sé sa nou ka fè la koté-si. Dakò. Alò, ki ègzamen ou ja fè avan tansyon-lan, ba'y ? Alò, avan tansyon-la, an pozé'y dé kèsyon. An mandé'y ki abitid alimantè a'y, ka i ka fè kòm spò, ès i konnèt pwa a'y, sa sé enpòtan, mé aparaman, sa trè, trè lwen pou'y, pwa a'y onlo biten, donk i pa ni sa an mémwa. É la, an ka éséyé ba'y dé zéléman pou i pé sav dézòmè, apati dè jòdi-la, sa nou ké twouvé an tansyon-la, ka pou i pé fè. Èske pou lenstan sa ka pasé byen ba'y ? Èske ou ka analizé sa, ou ka twouvé bon ? Pou le moman, tini on ti pwoblèm kanmenm, paske minima-la, i ka dépasé 10. É sa, adan tansyon, tini dé chif. Tini prèmyé chif-la ki sé o moman ou kè-la ka gonflé, é dézyèm chif-la sé o moman i ka rèlaché. É la, nòmalman, dènyé chif-la, fò pa i sipéryè a 9. Ò la, i a 10, i ka dépasé 10. Donk, an ni dé biten a di. A ben, nou ka lésé zòt travay. Ok. A ben, zanmi. An té vlé di lé moun ki ké vwè rèpòtaj-lasa, ke an sé on rètrété, en, é ke fò lé rètrété pran konsyans ke lè ou sé pwofésyonèl dè santé, fò kontinié bay an koudmen, sitou kan dé katastwòf kon sa ka fèt an péyi. Nou kapab, nou pé fè dé biten. Donk sé enpòtan, nou pé pa rèsté an déwò dè sa. Sé vi a moun ki an danjé. É nou sav, apré dé biten kon sa, onlo moun ka ni strès. Donk moun ki ipètandi, moun ki dyabétik, sa pé déstabilizé yo. Donk si nou pé ranfòsé, paskè jòdi-la, la nou la èvè Lakou Santé, Lakou Santé sé dé pwofésyonèl dè santé ki sispandi. É donk fò nou ranfòsé yo pou montré kè lasanté sé afè a tout moun. Donk tou sa ki pé mété lanmen a la pat, fò yo fè'y. Mèsi. An ki établisman dè santé ou té ka travay? Alò, mwen travay, an fè on ti parkou asé, an travay an milyé ospitalyé, adilt, anfan, an fè klinik, é an travay an èkstra-ospitalyé, sétadi an dispansè, pandan on bon enpé tan, é apré, an pati karéman adan spésyalité édikasyon santé. Donk, an pran larètrèt an entèvenan sou tout lé koté an Gwadloup, osi byen an milyé skolè, dan lé zantrepriz, toupatou, pou fè dè la prévansyon. Sé ki on biten kapital adan on péyi, sitou adan on péyi kon tan nou, ou nou èkspozé a onlo risk. La prévansyon, sé on démach ki dwèt èt kotidyèn é ki pa dwèt jen arété fèt. Mèsi. Èkselan, èkselan, kanmarad. Ében, nou ka vwè vwati-la ka rivé. Sé vwati-la ka rivé, nou ka vwè i ni dé vwati avè pòtvwa. Nou ka rètounen wè Lakou Santé-la, nou ka vwè sé kanmarad-la ki rivé adan vwati a enfòmasyon-la. Bonjou, bonjou, kanmarad. Nou ka vwè'w avè t-shirt Lakou Santé, kanmarad. Dé mwa, dé ti mo, paskè nou vwè'w vini avè on vwati a élèksyon. Alò, èskè zòt ka préparé zòt pou on élèksyon? Paskè nou ka vwè ou ni dé pòtvwa asi vwati a'w. Alò, èskè fò nou voté ba zòt? Di nou ka zòt sòti fè la. Non, non, non. Bonswa la popilasyon. Non, non. Nou ay fè lantou a Zak Légui pou nou ay vwè la popilasyon ki alantou, pou nou posté yo konsèy. É sé pou sa nou ni pòtvwa, sé pou nou di yo konsa ke nou, jistèman, o wonpwen douvan ponp finèb a Douglas, ke nou sé Lakou Santé, lé swanyan rézistan, é ke nou vin pòté fòs-la ba yo. É donk, apré la dézolasyon, ében, tibwen rékonfò. Alò nou di yo konsa ke nou vin avè dlo, nou vin pòté dlo, nou vin pòté légim, nou vin pòté swen ba yo toujou. Ki sé swen an kò, ki sé swen an tèt. É nou ni psikològ, òtofonis-la avè nou. É nou ni rèstan swanyan, enfirmyèz, mèdsen. É nou ka di yo vini, rèjwenn nou, pa pè. É sòti a kaz a yo, é pa rété izolé. É vin pran sé konsèy-la. É donk nou fè tout lantou a Zak-la pou nou ba yo konsèy, pou yo pa rété pyé ni, pou yo mété, pandan ni solèy, mété tou sa ki pé ay déwò, mété yo déwò pou chalè-la é tjwé tout sé mikwòb-la. É mété bòt, mété gan lè yo vwè yo ka nétwayé kaz a yo, jété tou sa ki pa bon. É vérifyé vaksinasyon a tétanos a yo a jou. É pa maché pyé ni an dlo-la. Anfen, onlo konsèy é pou nou ka pòté ba yo é nou fè yo konprann ke nou la èvè yo é ke nou pa ka lagé yo. Kon, vwala, sa ka fè pati osi dè wòl an nou, nou ni tout konpétans an nou é ke sa ka fè pati osi dè lit an nou, vwala, pou pèp Gwadloup é patikilyèman jòdla pou popilasyon Gwayav. Alò, i ni anlo entènot ka réyaji, i ni Éléonore ka di koukou Yvonne, donk i ni anlo moun ka voyé dé mésaj. Donk, jòdi-la, zòt rankontré pa mal dè moun. Ki konsta ou ka fè, éfèktivman, dépi ou rivé, nou ka vwè anlo biten a la télé, mé zòt ki vizité lé fwayé, ka zòt ka vwè, kijan Gwayav yé? Alò, éfèktivman, ni onlo soufrans, onlo dézolasyon, sé moun-la, dépi yo vini isidan, nou ka pran tansyon a yo, nou ka pran sik a yo, nou ka ba yo konsèy, nou ka ba yo gazèt-la, nou ka fè tou lé simèn, gazèt a Lakou Santé. É nou ka konstaté ke, érèzman, nou vin èvè Nadia Gob ki psikològ, pas davwa yo tout pasé vwè'y, yo tout té bizwen é délyé lang a yo, délyé pawòl-la, ke nou pa ni labitid fè, nou toujou ka tjenbé tou sa nou ni an kè an nou. É la, tout sé moun-la ki vini la, yo dégajé yo, yo déchajé yo, é sa fè yo anpil dibyen, paske byen-la, santé-la, sé pa enki a lèkstèryè, mé sé andidan-la osi. Donk, pou té soulajé tèt a yo tibwen osi. Paske lasanté, jistèman, nan émisyon ke nou bouzwen mèt an plas avè zòt, asi on chèn ke nou kréyé ki Info Plocos TV, sé ke lasanté, i, kon ou ka di, a pa yenki sa ou ka vwè dè déwò, mé sé andidan, sé tou sa pou swanyé. On moun pé ka mens, ou ka vwè i mens, ou ka konprann i byen pòtan, mé andidan, i pé ni dyabèt, épi i pé ni kolèstéròl. Toutafè. É donk, la, dayè, pou yonn, nou sòti vwè on madanm, érèzman, Bondyé fè ke nou déplasé. Paske madanm-la, dépi Fiona, i santi féblès an janb a'y. É davwa jòdla i pé pa maché. É i ni on sispision dè féblit. Nou jwenn osi, ében, on misié ki diabétik, ki ka dializé, ki pa té pé déplasé, i an chèz woulant. É tansion a'y ja ka monté a 20, é 20, 11. Vwala. Malgré i ka pran trètman maten é swa. Alò, ou ka bien vwè ke sé tout soufrans-lasa ka fè monté tansion, ka fè monté sik, ka fè onlo biten. Alò, èkstèryèman, ka fè onlo biten entèryèman osi. Mèsi, mèsi, kanmarad. Ben, nou ka lésé'w kontinié, nou ké pran dé ou twa nouvèl toutalè. Donk la, lézanmi, nou vwè vwati-la, mi vwati-lasa, zò vwè vwati-lasa, sé vwati-la kè yo ka fè kominikasion. Donk, sé vwati a Kémé kè yo modifié. Alò, Kémé, bonjou, yo modifié vwati-a, yo rann li an vwati pou pé sa fè kominikasion é swanyé moun Gwayav. Nou sav kè ou sé on moun Gwayav. Alò, ban nou dé ti enfòmasion asi Lakou Santé la ka fèt an komin-la jòdi-la. Ében, Nicolas, bien bonjou pèp Gwadloup, bien bonjou Lègzagòn, paskè an sav ni onlo moun dè Lègzagòn ka suiv nou. É Serge, bonjou, an sav ou bien rantré, é an sav kè ou ka suiv nou osi. Ében, bomaten-la, dépi 6 è di maten la, paskè kòm an ka rété lòt koté Gwayav, dépi 6 è di maten, é kòm an ka fè pati dè lékip dè Lakou Santé, yo mandé mwen dè vin pou mwen rékipéré dlo-la, èvè zaboka, èvè konkonm, ètsétéra, ètsétéra, biten yo mennen ban nou. Alò, talè-la, nou ay fè on ti touné andidan sité-la, la ou vwè tout gwo déga-la fèt la, la. Nou ay fè on tou andidan la, la, avè doktè Monay Dreville, èvè on lòt swanyan. Mé doktè Monay Dreville té oblijé rèsté andidan la, la, paskè ni dé moun ki trè mal andidan la, la, vrèman trè mal. Sé trè bien dè pasé èvè tout konvwa an nou, èvè minis ki sòti je ne sais où, ka débaké, mé sé moun-la palé ban nou. Dépi bomaten-la, nou ka tann dé témwanyaj. Yo vwè moun pasé an koudvan, épi la moun fin pasé an koudvan, é yo fin pasé osi, kwa, anfèt, kwa. É sòti on misié té ka di mwen konsa, i palé ba minis-la, é sa ka rantré adan on zòrèy, é sa ka sòti adan on lòt zòrèy. Mwen, sa an ka twouvé, pèp Gwadloup, ki vrèman dézolan, èskè nou ké toujou atann kè moun vin fè pou nou? Nou ni dé men, nou ni on sèvo, nou ni dé pyé, nou ka maché, nou ka réfléchi kon tout moun, nou pa bizwen moun pou fè pou nou. Nou sé on pèp, nou ka viv adan on péyi a siklòn, tranblemanntè, sé dé biten nou ni labitid vwè, sé biten, sa pa nouvo ban nou. Alò, èskè a chak fwa fò nou atann kè moun sòti lòt koté bò pou vin di nou, wè, ében, il faut faire comme ci, il faut faire comme ci, il faut faire comme ça? Non, fò nou arété avè sa. Fò nou arété avè sa, nou an 21èm syèk, fò nou fin avè sé biten-lasa, fò nou pran nou an men, pran santé nou an nou. É sé pou sa, doktè Monay Dreville ka fè on travay èksèpsyonèl. É bon, dépi yè, ka fè on simenn nou ka travay si sa, i di nou, bon, gè sa, nou ka réyini nou la, fò nou ay vwè pèp an nou, paskè la yo té bizwen douvan CHU la, nou twouvé pèp an nou ki vin pòté sa yo té pé, é jòdla sé pèp an nou ki bizwen nou, alò i di nou konsa, mété tèni an nou, é nou ka koumansé pa Gwayav, ében nou ké fè tout Bastè pandan simenn-la, zò ké vwè nou moun Bastè, zò ké vwè nou moun Goubè, zò ké vwè nou, kanta Rivière-des-Pères, zò ni pou nou vwè nou déja dè dèmen. Dè dèmen nou a Rivière-des-Pères, paskè la yo bizwen bwa, é yo bizwen bwa. Alò mwen ka di Gwadloupéyen, sa i pa fè anyen, dèmen sanmdi, si zò pé monté Rivière-des-Pères, ba frè a zòt é sè a zòt on pal, sa té byen. On sèl biten an ka di, é an ka répété, annou arété kè moun vin fè biten pou nou, annou pran nou an men, annou fè biten an nou pa nou menm, nou pa bizwen moun pou fè anyen ban nou. Nou sa fè, nou sa fè, é nou ja démontré par le passé, nou bon adan tout, nou bon, nou pa bon ki an spò, nou bon dan la médsin, nou ni kardyològ-la, pi gran kardyològ o mond, mwen pé di sa, madanm Mona, doktè Edreville, ki èvè nou la, é ki ka tyenn a èt sou le teren èvè nou. Nou ni onlo swanyan ki èvè nou la, yo sou le teren. Nou vin pòté fòs an nou pou pèp an nou. É pèp an nou, yo ka santi yo byen. On madanm di nou bomaten-la, i ka santi'y byen avè moun i ka sanm li. Arété ay chèché moun, fè moun sòti toupatou, èvè yo ka vin vanté douvan nou, yo mennen lajan, yo mennen lajan. Èskè ou ka pansé kè sé lajan sé moun-la rivé? Mi la an pati avè doktè Mona Edreville, nou fè lantou a sité-la. Mwen té oblijé lésé anlè-la. Ni on pakèt moun ki anvayi anlè-la. La sé moun-la pa byen sikolojikman. Nou ja masé moun bomaten-la, ni on sikològ, ni on sikyat avè nou osi. Tousala ja pòté bon métòd bomaten-la la. Nou vin èvè dlo kè on kanmarad fè nou grasyèzman, i mété omwen on tòn dlo a dispozisyon nou. Nou ja distribiyé tousa pou pèp an nou bomaten-la. Sé timoun-la, annou fè pou nou é pa atann timoun pou fè, moun pé jen fè, paskè sé moun-la di nou, yo pasé la. Mé apré sa, ou pa vwè pon moun ankò. Tu vois, sé média, sé kominikasion. Sé pou sa mikwo-la, sé pou sa, Michael, an té tyen kè ou vin la jòdla. Paskè sé bien bo ay ba dé moun lapawòl, èvè yo ka vini gran télé a yo, èvè ou ka vwè yon télé-la ka jèstikilé, mé dèyè jèstikilasion-lasa, pa ni onlo biten ka fèt. É sé pou sa an té ka tyenn kè ou vin la, Nicolas, kè ou vin la, Michael, pou vwè ègzaktèman sa ki ka fèt la jòdla. É sa pé fèt on jou, sa kay fèt tout mwa-la, tan kè sé moun-la ké bizwen ban nou. La, nou mèt nou an mach, é nou kay mèt nou an mach pou pèp an nou, é zò ké vwè nou tan kè zò ké bizwen nou. Alò, an pa ni téléfòn, en, an po ni téléfòn, é nou ké fè on pwen èvè doktè Mona Édouardville. Lè ou vwè nou kay chèché anlè-la, é ké bay on niméwo téléfòn, é toupatou Gwadloupéyen ké bizwen nou, nou ké vini. Lakou Santé, toupatou zò ké bizwen nou, paskè ka fè 1 an swanyan an nou sizé anba CHU-la, yo pa fè anyen, yo la, yo pa ka fè anyen, ében, jòdla, yo ni posibilité dè pòté sèkou a yo pou pèp a yo, alò, yo tout vlé désann, é yo tout té trè kontan dè rèfilé blouz a yo é dèt èvè moun pèp a yo, é pòté solidarité a yo ba pèp a yo. Alò, pèp Gwadloup, mété nou an branbra konba, annou arété atann moun ka vin soukwé milyon alé dèyè do nou, yo vin èvè valiz lajan pou yo sové nou. A pa lajan ka sové moun, sé moun ka sové moun, é lanmou ka sové moun. Dakò? A pa lajan. Mèsi, mèsi, kanmarad. Nou ké rankontré toutalè, nou ka alé vwè, ben, bik a zòt, bik-la kè zòt mété an plas jòdi-la, bik a Lakou Santé, donk glo-la. Donk, alò, zòt té ni konbyen? On palèt la, nou ka vwè. Yo mennen dé palèt dlo ban nou bonmaten-la. Dé palèt dlo, en? Wè, dé palèt dlo yo mennen ban nou bonmaten-la. É mi sa ka rété, nou ja bay bon dlo bonmaten-la. É ni on moun ki vin osi bonmaten-la. Konbyen dlo zòt ka ba yo? On pak dlo ou dé pak? Nou ka bay on pak dlo. Sa dépann fanmi-la. Si sé on fanmi nonbrèz, nou ka bay dé pak. Si sé on fanmi ki sèl, nou ka bay on pak dlo. Mé ni sa ka rété anlè dé tòn, dé palèt-la yo mennen ban nou la bonmaten-la. Paskè bonmaten, dépi 6 è di maten an la, kòm an ka rété lòt koté-la, sé mwen ki résèpsyoné tousa, é ni on boug adan asosyasyon, an ka oubliyé non asosyasyon, i té la avè mwen. Ében, yo ban nou konkonm osi, nou agrikiltè, jantiman. Nou pa mennen, nou pa konkonm-lan ba la la. Wi, annou wè, wi, annou wè. Donk, an ka vwè zòt ni konkonm, zòt ni zaboka. Wi. Nou ni konkonm, mi konkonm-la la. Mi konkonm-la la, nou ni konkonm. Sé on agrikiltè ki mennen sa ban nou. Nou pa mandé anyen, i vin tou natirèlman é mennen konkonm ban nou, i mennen bannann ban nou. Nou ja bay on pakèt a bannann bonmaten-la, mi sa ka rété, pèp-la, si zòt vlé vin chèché'y. É i mennen bon zaboka ban nou osi, paskè tousa tonbé, i mennen ban nou grasyèzman. Tousa sé pou pèp Gwayav. Alò, pèp Gwayav, si zòt ka tann nou, si zòt ka gadé Michael, vin chèché'y. Vin chèché, sa sé pou zòt, dakò? Nou pa mennen lajan, nou pa ni lajan. Mé nou ni lanmou. Non, mé sé sa ki bèl, sé kè zòt ka fè sa zòt pé, mé sa énòm dè fè avè zéwo, zòt fè tousa. Avè 0 éwo, nou fè tousa. Sé solidarité a Gwadloupéyen. Sé pou sa an ka di zòt konsa, Gwadloupéyen, nou sé on pèp èkstraòdinè, nou sa fè, nou pa bizwen moun pou nou fè. Dakò? Gay sa bonmaten-la, nou pa mandé misyé-la, mé on agrikiltè, i viré vwati a'y la, i di, mi pa mwen, mi sa an mennen. É nou ja bay onlo adan konkonm-la, é ni ka rété nou ankò. Nou ka mandé pèp Gwayav désann, vin chèché konkonm a yo. Pa ni pon pwoblèm. Sa i ka tann nou, di, téléfoné fanmi a zòt, di yo nou an wonpwen owa, ki nan ponp finèb Douglas, é di yo vin chèché bannann a yo, vin chèché dlo a yo, vin chèché konkonm a yo. Tousa gratuit la pou yo, é zaboka-la osi. É vini, ni pwofésyonèl ki la, ni on sikològ ki la, nou vin avè on sikològ, nou vin avè on masèz, nou vin avè dé moun pou ékouté sé moun-la, paskè bonmaten-la, nou tann dé témwanyaj ki té asé pwanyan bonmaten-la, vrèman. Nou tann dé témwanyaj ki té trè, trè, trè pwanyan bonmaten-la. Alò, nou ka mandé pèp-la vini, vini, nou la jiska 18 è. Tan kè ka fè jou, nou la, nou ka atann yo. É dèmen, nou a Rivièdèpè. Moun dè Rivièdèpè, préparé zòt, dèmen, nou ka désann masif si zòt osi la, an konvwa pou nou ba zòt on bèl fòs dèmen la. Nou ka èvè zòt dèmen. Alò, nou ka fè sa nou pé, èvè piti mwayen nou, mé nou ja fè onlo bonmaten-la la, Michael. Nou ja fè onlo biten pèp Gwadloup, pou pèp an nou. Si moun ka gadé nou a lèstéryè, nou ka fè sa nou pé, é nou ka fè sa nou pé, é gran dòktè nou, yo té oblijé gadé anlè-la, paskè ni dé moun ki trè, trè mal dan sité-la, sa anlè-la la, kwa. An di'w, sé pa on vin ajité lé milyon, di nou mennen dé milyon, a pa sa. Paskè sé moun-la, aprézan, yo ka pozé yo lakèsyon, ki tan, ni on misyé montré mwen, mwen ay a kaz a misyé-la, i fè mwen rantré a kaz a'y la, i montré mwen pa ki koté i sòti, pi i té échapé a dlo-lasa. Misyé-la sòti pa on founèt. Sé édé yo édé kasé founèt-la, é montré mwen jan yo fè'y sòti pa founèt-la, sé on vyé misyé, jan yo fè'y sòti pa founèt-la, pi i té sové. Non, sé moun-la viv dé biten, non, sa, di sa, é vrè sa, Sé kèlkechoz d'èkstraòdinè, kwa, an fèt, kwa. Alò, si ou vlé, Michael, nou pé ay an sé sité-la, nou kay vwè doktè Monin, ében, ba kòb vwati an mwen, nou ka alé. Ok, talè. Talè, an ka fè lè tou. Wi, an ka fè lantou a bik-la, an ka vwè on kanmarad ki la, ka li on liv, on kanmarad ki toujou avè nou si bik-la. Donk, non a'y sé Nèg Mawon Itanga. Donk, Nèg Mawon, kijan nou, ba an sizé tibren, lè bonmaten, an ka tounen viré. Nèg Mawon, an ka vwè ou ka étidyé, ou ni on liv, i maké Protéger et rééduquer votre foie. Donk, sa ki vé di, ou ka gadé kijan pou pé sav lavé fwa a'w, nétwayé fwa a'w, ranfòsé fwa a'w. Di nou kijan a'w déja, kijan a'w, èvè ka liv-la ka ja aprann nou. Wi, Mbolo, en, sé Lakou Santé. Alò mwen, an tan ke chèchè an twomatopatolojis, en, alò donk an ka okipé enpé aprézan dè santé fizik a moun. É vwala, an toujou ka ni on tèm k'an ka prézanté la an vin lè vandrèdi. Pa ègzanp, an té ka ni on vandrèdi an palé dè zòrèy a moun, fò pa zòt lésé zòrèy rantré an dlo a zòt. Fò pa zòt lésé dlo rantré an zòrèy a zòt. Apré sa, an palé dè lazm. É an ni on madanm an kay vwè dèmen pou varis. Donk, a chak fwa, an ka trété on pwoblèm. Vwala. Donk, sé sa an koumansé fè. É an toujou ka li, é bon, brèf, apa li, an ka étidyé, vwala. Paskè li, sé on plézi. Mwen, sé étidyé an ka étidyé. Vwala, vwala. Alò, sé vré kè nou té ka palé dè sa talè-la, nou té ka palé dè lasanté, é nou té ka èspliké kè anlo moun ka pansé kè lasanté, sé dè ni on kò ki ka parèt èt an bòn santé, sétadi kè on kò kon vou, en, ou ni on kò ki mens, ou ni on kò ki mens, ki lonjiliny, ou pa ni vant, ou pa ni grès. É sé moun-lan ka pansé kè sé sa lasanté, mé lasanté sé byen plis, paskè la ou ka li on liv ka palé di fwa, la santé du foie, sa ki vé di kè ou pé ka parèt byen konsa, mé fwa a'w pa bon, fwa a'w sal. Alò, èskè ou ka pansé kè ni on biten nou ka palé an Gwadloup ka nétwayé fwa, non a sa sé Paoka, nou ka pran sa. Donk, èskè ou ka pansé kè sé dé biten ka fonksyoné byen, oubyen èskè ni dé biten ki pi entérésan dan lanati, paskè an sav ou sé boug ka travay pa tèlman médikaman, mé sitou plant médisinal? Wi, an ka èskizé mwen ankò paskè fò moun pran lèson anlè zansèt a'y. Mwen pa jen vwè granmè an mwen pa té ka fè on té. Alò, té ka nétwayé fwa, lè an ka di on moun an ka fè té a fèy a kann, i ka di mwen, a bon? Mé an ka di, mé atann, fèy a kann, sé on pwazon, alò. An ka fè té a fèy a koko, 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 kè nou ni an péyi-la, an ka fè té a fèy a nenpòt biten, sòf mansè milyé, paskè an déja mò. Alò, bon, vwala. É an ni, pa ègzanp, vèti kiratif di magnézyòm. Alò, donk, mwen, an toujou ka étidyé on biten, mwen té vwè kijan an pé amélioré santé a fwa an mwen an péyi-lasa, an Karukera. Alò, donk, fò moun fè té a zépina, pa ègzanp, pou la konstipasyon, fò i manjé biten ki anmè, an pa sa, mwen, grenn a moringa, mi grenn a moringa, an ja manjé dé ou twa. Donk, fò pa manjé ni ki salé é sikré, fò manjé anmè pou nétwayé fwa a'w. A ben, vwala. Anmè, wi, lalwé, etsétéra, etsétéra, paoka, kon di, ponkouli ka kouri anlè bayè kon zandoli, i bon osi. Donk, fò moun toujou divèsi, anfen, chanjé sa i ka manjé, fè té, fè té, fè té, paskè té-la, i bon pou nétwayé'w. Vwala. Ok, ok, mèsi, mèsi, Kanga. Donk, nou ka kontinyé, nou ka kontinyé avè lé kanmarad ki la. Nou ka kontinyé. Bonjou, bonjou, kanmarad. Alò, jòdi-la, nou an 31èm Lakou Santé, nou ka twouvé nou Gwayav, é ou la, alò, èspliké nou kolaborasyon avè Lakou Santé la. Ében, mwen sé Nadia, an sé an psikològ, é an ka travay anlo anlè twomatism, émosyon, donk, sé tou natirèlman kè pou mwen, plas an mwen té jòdla isidan, anfèt, pou édé sé moun-la évakyé tibren adan tout émosyon kè yo rèsanti a moman-lasa. Paskè sé dé biten ki pé dévlopé épi kréyé dé twoub pita osi owa yo. Donk, sa enpòtan kè yo déchajé, kè yo pèd tibren adan émosyon-lasa, pou yo pé pa malad apré, kwa. A ben, jistèman, sétadi kè avantyè nou té Rivière-des-Pères, é Nou fè on konsta, an té avè Radio Tanbou osi, nou té désann é dèmen nou ka rèdésann ankò pou nou pé sa mennen an soutyen ba yo, dè danré alimantè, dè dlo, dè tout biten. É mwen, prèmyé biten an konstaté, sé dépi nou ka diskité é sé moun-la, ou ka santi kè sé moun-la ka di'w, mwen manké mò, an vwè dlo ka monté an kaz-la, an vwè. Sétadi, an di yo, mé a mon avi, fò yo mété an sélil avè dé sikològ pou pé sa palé ba sé moun-la, paskè sé moun-la, fò yo swanyé yo, pa ki kaz a yo, mé dè lentéryè dè tèt a yo, paskè yo ké viv avè sa, é ka sa pé mennen ba yo adan, paskè mwen, a pa sa an aprann kòm métyé, ka sa pé mennen kòm négativité adan fiti a yo si yo pa swanyé yo? Ben, si yo pa swanyé sa toutswit, anfèt, yo pé dévlopé sa yo ka kriyé an état de stress post-traumatique. É anfèt, sé kè sé moun-la, yo ka dévlopé dé kriz d'angoisse, yo pé dévlopé kriz d'angoisse, yo pé dévlopé osi dé pè jénéralizé, anfèt, en. Tout é fonksyon dè sa moun-la té ja ni kòm istwa, kòm anksyété, kòm moman doulouré, moman a doulè adan vi a'y, anfèt. Dakò? Donk, sé si kè lè an twomatism ka rivé konsa, paskè sa ki rivé la, sé an évènman ki pé twomatik. Biten-la, i té vyolan, i té inatandi, le plus souvent, sé moun-la té lannuit, donk yo té adan kaz a yo, pou yo, yo an sékirité, é donk sa vyolan, anfèt. É sé pou sa, sa sé an chòk émosyonèl, épi apré, i pé dévlopé dòt twoub si nou pa pèmèt yo évakyé émosyon-lasa. Ében wi, éfèktivman. Donk, alò, èskè ni dé zègzèsis kè sé moun-la pé fè, pa ègzanp, an kaz a yo? Nou sav kè, pa ègzanp, i me sanm kè la rèspirasyon ka jwé, ègzèsis dè rèspirasyon, dépi yo ka vwè dé biten konsa, kijan pou yo rèspiré, ka pou yo bwè, ka pou yo, avan yo vwè, paskè nou ka di fò yo toujou vwè an spésyalis, mé antrètan, ka yo pé fè an kaz a yo kòm ègzèsis? Alò, sé souvan lè ou vwè ou ni an chòk émosyonèl konsa, ou ka santi an sòt dè oprésyon torasik, anfèt. Donk, yo pé rèspiré éfèktivman, paskè lè ou vwè ou viv an biten konsa, ou ni tandans a kontèni, ou ni tandans a pa rèspiré kòrèktèman, ou an pé kòmsi ou an apné. Donk la, sé fò yo ègzèsé yo a rèspiré pwofondéman épi bloké tibwen rèspirasyon-la, épi rèlaché'y dousman. Mé vrèman, twouvé dé zaktivité dè détant adan prèmyé tan, an sachan kè sa pé ké sifi, anfèt, paskè chòk-la, i vrèman enpòtan. Donk, dèyè tousa, fò ni vrèman travay pwofon pou yo pé pa dévlopé twoub dèyè'y. Mé sé vré kè yo pé édé yo adan prèmyé tan, dè rèspirasyon, dè tout sa ki, pa ègzanp, aktivité spòtiv, yo pé osi ay adan dlo. Sé vré kè alè dlo-la an pé, dlo-la pa trè pwòp, mé si yo ni an bennwa, détann yo an bennwa a yo. Si yo ni posibilité ay lanmè, détann yo, paskè dlo ka pèmèt misk-la détann li osi pi fasilman. Donk, anfèt, ou ka di kè, donk, anlo moun té ka di sa avan, nou té ka tann sé granparan-la té ka di nou, a non, fò an pran an ben lanmè paskè tèt an koumansé plen, tèt an koumansé pété. Donk, fò an pran an ben lanmè, an ben rivyè. Donk, ou ka di éfèktivman kè sa ni dé vèti menm ki pwouvé pa lasyans, kè dépi ou kay lanmè, ou kay rivyè, sa ka apézé éfèktivman lé néwòn, tousa. Dlo-la, dè tout lé fason, i ni an éfè anlè misk-la, misk-la ou ka détann pi fasilman adan dlo. Donk, lè ou vwè ou ni dé moun ki ni tandans a, olyé yo rèsté an kaz a yo, ka riminé, yo ka kriyé sa riminé, sétadi kè rèvin anlè dé pansé, yo kanki réfléchi, réfléchi a longè dè tan. Sé vré kè vo myé yo pran an ti tan, ay détann yo, konsa yo ké pansé a an dòt biten, é sa ké sòti yo, anfèt, dè tou sa ki doulè a kaz a yo. Antouka, sa pé pa fè yo mal. Ègzaktèman. Ében, mèsi anpil. Èskè ou pé rèban nou non a'w, prénon a'w, é kijan nou pé kontakté'w si nou ni an pwoblèm, si moun-la ni an pwoblèm, yo ka di, bon, mé nou vé vwè an spésyalis, kijan yo pé fè? Mwen, non mwen sé Nadia Gob, an sé an psikològ, néwopsikològ é psikotérapèt. An ka pratiké ésansyèlman EMDR, ki an fòm dè psikotérapi ki ka pèmèt dè déchajé lé souvni, déchajé émosyonèlman lé sitiyasyon. Sipè, sipè. Èskè ou ni an niméwo dè téléfòn ou an sit entènèt yo pé jwenn vou? Yo pé gadé adan annuaire-la, anlè annuaire. Dakò. Mèsi, mèsi, kanmarad. Nou ka kontinyé, nou ka kontinyé. Bonjou, bonjou. Ah, j'ai compris, d'accord, j'ai compris. Ah, j'ai compris, d'accord. Ah oui, d'accord, ok. Oui, j'ai vu, j'ai vu. Ok. Témwagnaj, pa nou. Un témoignage ? Ah bah allez, vas-y, dis-moi. Ben, bonjou tout pèp. Ben, jòdla, mwen désidé mèt mwen an aksyon osi avè Lakou Santé. É bonmaten-la, ben, gran misyon mwen, sé té édé on lòt jan popilasyon-la ki touché vrèman pa évènman-lasa. Alò, an té anwa madanm, é bonmaten-la, an té ka édé nétwayé, fè on ti pwòpté adan kaz-la. Sa fè'y bokou dè byen. É aprémidi-la, an ka déviré owa on vwazin a'y pou mwen ba'y fòs-la osi. Sé kontribisyon mwen bonmaten. Ah ben wi, an la, en. Wi, wi, an la. Voilà, ben, lézami. Voilà. Ok. Ben, mèsi, kanmarad. Nou ni, wè, lézami, on gwo délégasyon ka vin dèmen Rivière-des-Pères. Alò, nou ni on kanmarad Sen-Franswa ki la, ansyen moun Sen-Franswa ka masé moun, i vini avè tab a masaj a'y. Donk, dépi jòdi-la, i ka masé moun. Donk, èskè nou pé di bonjou, kanmarad ? Èskè nou pé di kè ou sé on masèz ou on fotèz ? Paskè nou ka vwè a lépòk, ni moun ka di sé dé fotè, sé dé masè, ka ou yé ? Alò, sé vré k'an kréyòl, yo ka di frotèz, dakò ? An fransé, nou ka di masaj. Mé mwen, sé plis on akonpagneman o mieux-être k'an ka pwopozé, an ka pèmèt moun dè libéré yo dè strès, dè fatig, dè tou sa yo ni, é menm ni dé biten ki anfoui tout o fon, ében, gras a masaj-lasa, i ka sòti. Donk, jòdi-la, an vin pou kouté ti bobo a yo, ti penn a yo, ti sousi a yo. É si yo vé, atravè masaj-la, an ka pèmèt yo dè apézé yo, rékonfòté yo, ba yo lanmou, ba yo tandrès. Épi swanyé osi ti bobo a janm-la, paskè yo nétwayé, yo jété, yo maché, pyé a yo té an labou. É sa lévé doulè a janm, sa lévé doulè zépòl, sa lévé doulè toupatou. Donk, èvè masaj-lasa, sé pèmèt yo dè rètwouvé yo an ékilib, rètwouvé yo, é osi rékonsilyé yo, é sa ka pòté on ti bonm o kè. Ében, jòdi-la, sé pou sa an la. Solidarité. Yenki lanmou. Yenki lanmou! Alò, nou ka raplé kè ou ka vin régilièman asi Bic Résistance CHU, ou jou ni ti kabann a'w ki la, on ti kabann nou montré, nou fè on vidéo asi lòt jou, nou montré yo, nou di yo, sé moun-la fè sa antièman an palèt, é ou jou ni on vantilatè andidan a'y, ou ni on tapi, donk yo pé vin éfèktivman Bic Résistance pou yo, ésansièlman lé Lakou Santé, ki ka fèt lè vandrèdi diran lajouné. É sinon, ki jan yo pé jwenn vou si yo bouzwen kè swanyé yo, swanyé yo pa lè masaj ? Alò, mwen asi lè Moul, dan la sèksyon dè Pòlan. Donk, yo ka kriyé mwen o 0690 56 01 65. Non a antrèpriz an mwen sé Regard Pluriel, i ouvè di lendi o dimanch. Menm lè dimanch, an ka travay pou pèmèt tout moun, ben, ki disponib, vin gouté tibren swen, tibren rékonfò. A pa tou di masé, ni onlo travay, paskè ni moun ki bizwen palé, ni moun ki tousèl, ni moun ki ka viv dan la solitid, ni moun ki pèd onlo biten, ni moun ki pèd an fanmi a yo. Donk, tout sé moun-lasa, sé on ti rékonfò kè nou ka ba yo jòdi-la é lézòt jou. Alò, èskè ou ni osi dé rézo sosyo kè yo pé jwenn vou, vrè sa yo ja fè, kè yo kriyé lé travo, en ? Lé politik byen enmé di sa, on verra nos travaux. Donk, èskè ou ni dé travo kè yo pé vrè ? Donk, yo pé suiv mwen si paj Facebook an mwen, arobaz, an on sèl mo, Ursula Bonheur S, osinon Instagram, an on sèl mo, Regard Pluriel, S a Regard é Pluriel S. Donk, yo pé suiv mwen, aboné yo a paj an mwen pou yo pé vrè ka an ka fè a Regard Pluriel. Ok, mèsi, mèsi, kanmarad. Ében, lézami, donk, lé politik, nou pa ka fè jé avè zòt, en. Nou konnèt, en. On dit qui aime bien châtie bien. Donk la, nou vwè lé kanmarad pa la. Nou ka fè lantou paskè nou rivé la. É nou poko fin lantou-la. Nou ka fin lantou-la. É nou ka vwè on bèl pankart, dè ou rivé, on bèl pankart ki la, avè on bèl pankart, pa akonpagneman psikokòporèl, ou vwè, avè Ursula, sé ki sòti palé ban nou, Ursula Mulsiba Bellon, donk térapet byennèt. É vwala, donk ou ni plizyè, éfektivman, biten kè i ka fè, ou vwè, sé i ka fè sa, i ka akonpanyé moun, i ka masé moun, i ka fwoté moun. Donk, vwala. Donk la, nou kalé kontinyé, nou ni éfektivman on kanmarad kè nou ka vwè souvan dan la lit. Donk, nou ka lésé'y prézanté'y pou moun ki pa konnèt li, é i an Lakou Santé la jòdi-la. Alò, bonjou kanmarad, èskè ou pé prézanté'w pou moun ki pa konnèt ou? Byen bonjou tout moun. Denis Delumeau, adjoint administratif hospitalier au CHU de Pointe-à-Pitre, suspendu depuis octobre 2021. Donk, an la, nou ka bay on fòs an Lakou Santé. Bomaten, an té Ozoklè pou kanmarad-la osi. É dèmen, pétèt, nou kay Rivière-des-Pères. Anfen, nou ni on wikenn chajé antan ke sispandi, paskè lapopilasyon byen édé nou. Ében, koutala, nou ka vin a lapopilasyon pou rann laparèy é sirtou pou solidarité antrè nou Gwadloupéyen, paskè sé nou tousèl ki pé fè biten ban nou tousèl. Alò, sé on bèl pawòl, éfektivman, paskè sé vré kè zòt toujou ka rèmèsyé Lagwadloup, zòt ka rèmèsyé solidarité ki ka fèt, yo ka mennen diri, pat, vyann, kon misyé Clavier ka di, lajan, tout biten. Mé dépi zòt osi, zòt pé mennen on fòs ba yo, on kontribisyon, zòt ka mennen, zòt fè on bèl solidarité. Donk dèmen, nou kalé dèmen. Alò, mi vwati-la ka pati, zanmi, vwè kominikasyon-la, vwati-la ka di sé moun-la vini, yo rapwoché yo dè isi. Donk sé on bèl òganizasyon. Donk, alò, dèmen, Rivière-des-Pères, en, dèmen, zòt fè on kolèkt, on kolèkt spésyalman pou Rivière-des-Pères dépi on simenn apéprè. Wi, le collectif des organisations en lutte, yo ka pòté mannèv, éfektivman, nou ka òganizé nou, é nou ka pòté mannèv pou vin a tout popilasyon, éfektivman, ki sinistré. É nou sav ke lé zòn ki pi touché, sé Gwayav, Kapèstè, èvè Rivière-des-Pères. Nou sav ke ni dòt zòn an Gwadloup, mé kòm nou pé pa divizé nou an plizyè, donk nou ka fè sa nou pé èvè moun ki la, é sé sa ki enpòtan. Mèsi, kanmarad. Èskè ou ni on mésaj a voyé pou tout sé moun-la ki sinistré la, ki ka gadé rézo-la, nou ka vwè ni pa mal dè moun konèkté? Ki mésaj ou té ké ni a voyé yo adan difikilté-la, kè ni sa ki pèd tout biten, ni sa ki ka di, mé èskè yo ké twouvé on solisyon? Paskè ni moun ki té ni asirans. Nou tann kè Léta ka débloké éfektivman on plan d'urgence où i di kè nou déklaré an zòn sinistré, mé ni anlo konstriksyon ki pa té fèt avè pèmi konstwi, paskè i té dan dé zòn inondab, donk yo fè sa konsa, pa té ni asirans, donk yo pèd tou sa yo ni, yo pèd kaz a yo, tout ékonomi yo mèt si sa, é yo ka rètounen a zéwo, zéwo, é yo ka di kijan yo ké fè. Donk sé dé moun ka mèt men si tèt, paskè lajan-la kè Léta kay voyé la, sé sitou pou dé moun nou ja konnèt ki ni lé mwayen déja, é ki kay rès bénéfisyé dè sa, mé ni dé ti maléré ki pèd tout biten a yo, malérèzman, sé yenki lasolidarité yo ka atann pou pé sa édé yo. Wi, é sé pou sa kè nou, nou ka éséyé konblé on pati, nou pé jen pé konblé tout, mé nou ka di tout Gwadloupéyen, sé, pa ègzanp, mwen rivé o alé 11h30 koté sit, é ni on agrikiltè, spontanéman, i vin mennen konkonm, ou pé vwè, konkonm, zaboka, ti fig, é i di nou distribiyé ba lapopilasyon. Donk, sé jan dantrèd-la, sa ka fèt antrè nou menm, antrè Gwadloupéyen, é sa trè enpòtan kè menm si ni dé strikti ki pé fè dé ranboursman ou pa ranboursman, mé déja antrè nou, nou sav ka nou vo. Donk, Lagwadloup toujou ka ni on élan dè solidarité dépi i saji kè popilasyon-an touché adan on biten. Sòf kè pafwa lé zèd ka pran tan a vin. Donk, pandan èd-la ka pran tan a vin, ében, sé vwazen a'w, sé zanmi a'w, sé fanmi a'w ki ka pòté'w èd. É sé konsa Gwadloupéyen toujou yé. Yo pé di sa yo vlé dè nou, mé sé konsa nou yé, é sé konsa an ka kwè kè sé ADN an nou, sé konsa nou ké rété. É an ka di sé moun-la ki sinistré la, ni on lueur d'espoir, sé kè ou ka vwè kan ni dé strikti kon lé lakou santé, lé marché solidè ki ka fèt adan diféran komin a Lagwadloup, sé la kè ni on sèten entèraktivité antrè sé popilasyon-la. Pa ègzanp, la nou èvè dé médiko ki pafwa sispandi, é ni dòt ki pa sispandi, yo ka vin pòté fòs-la ban nou. Mé o sèvis dè la popilasyon. La, nou pa ka atann ayen an rètou, nou ka fè on akt dè sivism anvè popilasyon nou, mé nou ka fè sitou on akt fò pou pèmèt sé moun-la pa réfléchi twòp, pa rété tousèl, paskè mwen, an sav kè dépi débi a konba an nou antan dè rézistan é sispandi di CHU, et d'autres établissements de santé publics, privés aussi, hein. Maïté èvè Gaby, yo toujou di nou pa rété tousèl. Ében, an ka vwè kè sé pa rapò éfèktivman a èd a la popilasyon, a èd a tout moun, lèfèt kè nou pa rété tousèl, kè nou tchenbé, é sé pou sa nou toujou ka di mèsi anpil, é sa nou ka fè la, sé on gout dlo dan lè vaz. Mé nou ka fè'y an tout imilité, paskè nou sav kè nou pé konté enki si nou menm. Annou arété atann dè sa tala pé fè ban nou. Nou, Gwadloupéyen, nou ni dé biten a fè. Chak fwa an té ka di sa, chak Gwadloupéyen ni on biten a fè dè koté a'y. Nou pa ka gadé sa sé lézòt-la ka fè, mé nou, ka nou ka fè nou. Sa byen bèl dè kritiké, sa byen bèl dè fè dé pwomès politik é tout biten, mé ka vou, antan kè Gwadloupéyen, ou ka mennen pa dòt Gwadloupéyen. Sé sa ki pli enpòtan. Alò, éfèktivman, kon ou di nou, en, éfèktivman, nou, nou ka pansé kè sé on gout dlo dan lè vaz, é sa ka fè an rèpansé a don kè nou vwè kè y a 2 jou, nou té asi Riviè-dé-Pè, é misyé doktè Henri Joseph mennen 20 matla, é i di, bon, ben, sé pa gran choz, paskè an mennen 20 matla pou moun ki pèd tout biten a yo. Mé éfèktivman, i ni 400 000 moun an Gwadloup, si ou ka imajiné 400 000 moun, bon, i kalkilé sa 400 000 moun, mé sé si kè si i ni 400 000, i ni sa ki sinistré, donk a pa tout ki mennen. Mé si éfèktivman i ni lè ka, sa ki vé di kè si i ni 100 000 moun ki ka édé éfèktivman lé 300 000 ki an difikilté, ben nou pé ké ni a mandé éfèktivman tanpri souplé a dwat é a gòch. Nou pé ké ni a mandé, mé mwen, an ka pran ègzanp an mwen, mwen, pa rapò a sitiyasyon an mwen, an pa ni. Mé an ka vin mennen fòs-la, an ka vin, an nétwayé konkonm èvè sé moun-la, paskè boug-la, i sòti an chan a'y. Mé nou pé pa ba konkonm-la lapopilasyon èvè tout labou a'y. Donk nou té oblijé nétwayé tout konkonm-la i pòté la, sé sa nou fè. Sé on kontribisyon, sé on men ka lavé lòt. Vwala, ou pé mennen on kontribisyon dépi ou vin èvè pozitivité. Sé sa nou ka mandé lapopilasyon, sé oubliyé tout divizyon kè yo ka éséyé fè nou trapé, sé vin èvè pozitivité é annou konsantré nou si on sèl biten. Vi a popilasyon an nou, vi a timoun an nou, é apré nou ké vwè pou lè rès. Mé pou lè moman, dan lirjans-la, ni onlo moun ki sinistré, fò nou pòté on sèten mannèv é fò nou rèsté soudé, tèt kolé. Sé sa ki pi enpòtan. Alò, nou ni on entènot ki ka di nou konsa kè Éléonore, i ka di kè Hugo twomatizé'y an 89. Donk, kijan ou viv siklòn Hugo an 89 ? Alò, siklòn Hugo an 89, mwen, an té si Zabim, en, éfèktivman, sa té trè, trè, trè twomatizan. An ni tan sòti pandan èy a siklòn-la, ou té ni on akalmi. Imajiné'w la nou té ka rété la, sé té on koté trè bwazé, é sibitman, adan èy-la, nou vwè, malgré nou té lannuit, en, mé nou vwè sé pyébwa-la san fèy, nou vwè pyébwa kouché. É sé vré, sa té twomatizan, dotan plis kè Hugo, ou té jen di ou té adan on machin a lavé, é on moman doné, lè èy-la pasé, ou té jen di machin-la arété bat, épi i woupati adan on dòt sans. Mé sa an ka woutyenn, é sé sa ki té tris, sé kè malgré tout lé zasirans, la pa té ni zafè a moun ki pa asiré ou asiré, malgré tout lé zasirans, sa ki té tris antan kè Gwadloupéyen, an té ni enki 19 an, sé dè vwè dé moun rété anba tant plis d'en an. Parèy èvè solidarité a pèp Gwadloup. Moun Moul sirtouman, an ka chonjé moun Moul, onlo moun Moul té anba tant, ni moun ki té o Hall des Sports a lépòk. É sé moun-la rété pandan 1 an. Mé pandan 1 an, solidarité a Gwadloupéyen fè kè moun mennen biten, moun mennen vètman, moun okipé yo dè popilasyon a yo. É sé pou sa an ka di, Mika, sa adan ADN an nou. Nou pé ni tout divizyon an nou, si on match, si on biten kèlkonk, si menm an politik, mé ou ka vwè Lagwadloup touché pa on katastwòf, an ka palé byen dè lapopilasyon, an pa palé dè pon dòt kalité moun, en. Lapopilasyon, yo sav ka pou yo fè. É sé sa ki pi enpòtan. Ou ka vwè la, bomaten-la, nou ni on kamarad ki spésyalis dan le nétwayaj, ki sispandi, en. On ti madanm vin la an détrès, i pa té vlé rété lontan asi lakou santé-la, mé finalman i rété. Pou ki biten ? Paskè kamarad-la di, ben, lafanmi, pa enkyété'w, sa ou ni a fè, an ké édé'w fè'y. Kamarad-la pati dépi a 10 è, mi i woutounen aprézan. É i nétwayé tout kaz-la èvè madanm-la, sa ba'y on fòs. Paskè sé moun-la ki an fon la, a Sak dè Légwi, sé moun-la yo, ou ka santi kè sé moun-la yo twomatizé pa sa yo viv. Alò, simenn pasé, té ni onlo kaméra, té ni onlo moun té ka pòté mannèv, swadizan. Mé nanpèch la, kan ou ka rantré an fon la, sé moun-la yo tousèl. yo tousèl, ou ka santi kè yo pèdi, ou ka santi kè ni stigmat a Fiona, é ni moun yo pa ni ayen a kaz a yo. Yo pa ni ayen a kaz a yo, yo sizé si on fotèy, yo la, yo pa ni ayen. Sa, an ka di'w sa, mé an ni la chair de poule, an ka di'w sa, en. Paskè nou ki pétèt si Lapwent ou si Bastè, sèten moun, ni dé moun, éfèktivman, Fiona éparnyé yo, mé ni dé moun, Fiona pa machandé yo ditou, é sa, sa tris kanmenm. Donk, solidarité, solidarité, sé on sèl mo. É vwazen a'w sa vi an difikilté, ay vwè'y, pòté on bich pen ba'y, mandé èsi i vé pa on boutèy dlo, pa lésé moun dan lendiférans é pa gadé zòt an chyen fayans. Sé tèt kolé nou ké rivé, é pé enpòt sa nou yé, nou ké rivé. Il suffit d'y croire. An gwo, si an rann mésaj-la, sétadi kè fò nou rèsté dan linité, menm si, pa ègzanp, i ni dé pwoblèm dè vwazinaj défwa, sétadi kè fò yo mété tousa dè koté pandan moman-lasa, é vwazen pou yo rékonsilyé, fè on trèv, é vè si ou wè vwazen-lan, ka mandé èskè i pèd, èskè i bouzwen pen, èskè i bouzwen farin, èskè i bouzwen diri, èskè i bouzwen sèl, é vè mèt lé kèrèl ki finalman pa ni rézon d'èt an jénéral, en, mèt tousa dè koté pou fè on lyannaj. Mèt tousa dè koté, alò, nou réyalis, en, lèt imen ka rété lèt imen, ou ni san ka koulé an venn a'w. Mé fas a sé sitiyasyon-la, an ni ankò on anèkdòt, ni on misyé ki vini plis dè 70 an, bon maten, i vini twomatizé paskè i édé moun, li té o prèmyé étaj, mé i édé moun o rez-de-chaussée. É i vwè moun tou pré lanmò. É lè i édé moun, an pa pansé i gadé ni koulè a yo, ni ki moun yo té yé, i pòté mannèv pou pé sové yo. Paskè kan ou ka gadé étandi a sa dlo-la fè koté sit a Zak dè Légwi a Gwayav, sa inimajinab. Nou, nou vin apré, mé nou pa sav ka yo viv yo, sé moun-la. Mé antouka, nou ka vwè sé stigmat-la, é nou ka vwè la dlo-la pasé tout koté. Donk, an pé polémiké si la météo, ka yo té pou fè, ka yo pa té pou fè. Nou sé dé zèt imen, lè lanati ka mèt vou fas a rèsponsabilité a'w, ében, vou, antan k'èt imen, ou ka rapwoché'w dè dòt èt imen pou vwè kijan ou ka édé séla ki an difikilté. Sé sa ki pi enpòtan. Mèsi, mèsi, misyé Delumeau. Nou ka kontinyé fè mikwo-la maché. Mikwo-la ka maché, i ka maché. É nou kalé éfèktivman kontinyé. Nou ka vwè ni fwitapen. Vwala, fwitapen, biten lokal, pwodui lokal, kè moun ka ba moun pou yo pé sav twouvé yo ni tibwen plis fòs. Vwala. Donk, nou ka vwè lé swen ka kontinyé, lé swen ka kontinyé. Donk, ou vwè, mi sé biten-la, kè sé moun-la ka ba sé moun-la lasanté. Zò ka vwè, i ni plant, i ni plant, féyaj, féyaj pou fè té, i ni bannann, i ni zaboka. Tousa sé biten kè yo ka ba moun, sé biten kè yo ba yo bomaten-la, é yo ka rèba moun li. I ni, vwala, plizyè tip dè légim, mé i ni osi swen, swen kè sé pèsonèl sispandi la, sa ka ba moun. Vwala, yo ka ba yo swen gratwitman pou yo pé sav santi santé a yo ka évoliyé, évoliyé santé a yo. Évè, vwala, sé lasanté kè sé moun-la ka ba moun. Vwala, yo ka fè sa yo aprann fè lékòl, en, sa yo aprann fè lékòl. Donk la, yo ka pran tansyon, yo ka pran sik, talè-a nou vwè madanm ki té ka pran sik an moun. La, nou ni doktè Mona Idrèville ki ka pran tansyon an moun, i ka gadé si tansyon-la, tout biten-la bon. Vwala. Alò, atann, an ka kouté. Bonjou, madanm. Alò, an pa té vé déranjé mwen, paskè an sòt dè bomaten, o fou é o moulen, ou adan konsantrasyon. Alò, doktè Mona, èspliké nou ka ou ka fè la. Bon, si déja madanm-la vé kè nou palé, i ka tounen tèt a'y si ou vé, mé alò la, nou ka pran tansyon an moun. Lè ou ka pran tansyon a'w, fò ou sizé o répo, fò pa ni bri, fò pa ni twòp, twòp. Fò pa ni kaméra a koté a'w. Abityèlman, sé sa. Mé la, sé pou montré lapopilasyon, si madanm lé dakò. Alò la, nou pé pa montré vizaj a'y, mé vwala, la, nou sòti pran an prèmyé fwa an tansyon. Tansyon-la té tibwen wo. Dakò, nou pa montré, vwala. É tansyon-la té tibwen wo, mi chif-la la, i té tibwen wo. É nou ka rèpran tansyon-la 2 a 3 minit apré. Donk, lè ou ka pran tansyon a'w, ou ka fè twa mizi dafilé. Ou ka atann 1 a 2 minit avan ou rèpran tansyon-la. Donk, twa tansyon a 1 a 2 minit d'entèval. Donk, prèmyé fwa-la, tansyon-la té a 159/92. Dézyèm fwa-la, 158/103, donk i ka rété wo, mé sé nòmal paskè nou pa adan on lalyannaj ki ka sifi pou tansyon a'y bésé, é i ké rèpran tansyon a'y a kaz a'y, mé sa kanmenm pèmèt nou dè vwè kè tansyon a'y wo é i strésé, a pa on moun ki ni labitid fè tansyon. É lè sé konsa, ben, tout sé moun-la la kè nou vwè la, adan rézidans-la, yo choké, Michael. Mé doktè Mona, san koupé, wè, an ni lenprésyon, paskè an ni labitid vwè'w prèskè tou lé jou, mé an ni lenprésyon kè vou menm choké, an ka vwè'w, an ka santi'w choké. Wi, kè mwen ka fann. Sa an sòti vwè la la, andidan rézidans a Zak Légwi, sé konsidiré lagè pasé, sé moun-la yo sidéré, yo ni on madanm ki di Fiona pati èvè tèt an mwen. Ni on misyé ki andikapé, i ka maché, i pa maché, anfen, janm a'y koupé, donk i ka imobil èvè on fotèy woulan. I ni on timoun a 14 an i ka viv èvè'y, é i di mwen, an té enpwisan paskè an pa té pé sové timoun an mwen. É sé lé vwazen, vwazen, vwazin ki vin sové'y. Yo kasé vit-la pa lèkstèryè é yo ralé boug-la fotèy a'y é yo ralé timoun-la pou sové'y. Donk, nou vwè, anfen, yenki sa, sé moun-la, lè yo ka rakonté sa yo viv, non, sa ka mété'w an boulvès, wè, an ni frison la. Sé, yo vwè lanmò pasé, yo vwè lanmò pasé. Donk, anlo moun té, ni on sèl moman, anlo moun té ké pé mò adan sa, ou vé di? Absoliman, absoliman. Ni on madanm bomaten, i té avè twa timoun a'y. I di mwen, ni on lè, fò mwen té kalkilé, fò i té kalkilé vit, ki timoun i ka fè sòti, ès ki timoun, paskè i pé pa sòti lé twa an menm tan, donk i ka fè sòti pli fèb la, é apré sa, i ka ritounen pran dézyèm la é pran twazyèm la. Mi sé sa ki fèt. Donk sé kèlkechoz nou pa ka imajiné, nou pa ka imajiné twomatism-la moun Gwayav sibi, an patikilyé lé moun ki ka viv adan katyé-lasa. É sé wòl an nou, antan ke swanyan, antan ke sikològ, antan ke enfimyé, antan ke frotèz, antan ke kwizinyé, antan ke agrikiltè, antan ke mizisyen, sé wòl an nou dè vini la pou pòté lavi, fòs, lasanté. Alò, non, lé titèl dè santé pa la, mé nou, nou la. Nou, nou la paskè nou asi lè téren é nou konnèt. Lé moun ki konnèt métyé a yo, sé yo pou yo la. É donk nou désidé, kèlanswa sitiyasyon administrativ an nou, nou di nou ka fè sa nou ni a fè. Yenki kouté moun, sé déja 70 % de la guérison. Moun bizwen palé. Tout lé moun ki vin la, é sikològ-la ja di'w sa pwobableman, mé sé dé moun ki twomatizé é yo tout la, yo poko ka vin tout, mé ni on pakèt ki twomatizé. Mé a chak fwa sé moun-la ka di'w, an ka vwè dlo-la ka monté, an tou doubout, en, an tou doubout, sé lajouné, mé sé yenki dlo an ka vwè. An ka tangé, an ni vètij. Paskè lè yo té a kaz a yo, yo manké néyé, sé moun-la té ka vwè, yo té ka vwè dé biten an dlo-la, kaz a yo ka floté, yo ka vwè boutèy, yo ka vwè manch a bwa. Yo pa konprann, yo an kaz a yo, é yo ka vwè dé biten ki ka floté alantou a yo. Donk sa toujou, sa ka fè on simenn, mé sa toujou an tèt a sé moun-la. É nou poko ka vwè timoun-la, paskè sé pou timoun-la yo pati lékòl. Mé fò fè palé sé timoun-la osi, paskè sé timoun-la pa ka palé natirèlman. Mé fò yo palé, paskè ni on twomatism osi pou sé timoun-la. Alò, fò pa nou pléré anlè sitiyasyon an nou, nou pa la pou pléré, nou la pou fè on dyagnostik. Sé on dyagnostik dè chòk. É sa sé inivèsèl, lè ou ka trapé on chòk, sa pé fè monté tansyon. Tansyon a'w ki dabitid ba pé monté. Si ou ja ka fè tansyon, tansyon a'w ka monté ankò pli wo. Si ou ka fè sik, sik-la ka monté. Si ou ja ni dé pwoblèm kadyak, dlo ka monté an poumon, ou ni maltèt, ou ka fè kòkma. Épi sa, sé biten ki égi, mé si ou ka gadé strès-la, si ou pa ka débarasé avè strès-la, si ou ka gadé sa, piti a piti, dé maladi ki pa ni bout ka enstalé. É donk, ou pé ni konsa, britalman, ou pé ni on maladi a po ka déklanché, on maladi oto-imin, yenki èvè on chòk, épi kansè osi. Donk, fò fè dyagnòstik-la toutswit é fò sé moun-la libéré pou jistèman pran douvan avan maladi vin raché yo. Donk sé pou sa nou la. É chak fwa moun ké bizwen nou, nou ké la. É sé tou sa, nou pwofité, ou vwè, Man Ursula Bellon, lè i vin nan Lakou Santé, o dépa, i vin pou nou. I vin masé nou, i vin ban nou fòs, nou dékouvè tout syans a'y. Ében, sé tou natirèlman ke nou di, mé non, mé fò Ursula la, pou i pé sa osi aji pou lapopilasyon. Sa nou pwofité avè sa, nou pwofité avè lé don. Moun vini, moun mennen ban nou, a CIBIC-la, yo mennen ban nou légim, yo mennen ban nou fwi, yo mennen ban nou manjé, yo mennen ban nou féyaj, rimèd razyé. Yo mennen ban nou dlo, lè nou toujou, jous alè a CIBIC-la, é yo mennen ban nou lanmou, yo masé nou. Donk sé bay fòs pou pran fòs. Nou pé pa rété la konsa, ka di nou ka atann nou menm an nou ke biten-la réglé. Fò nou aji, fò nou ay la sé moun-la bizwen nou, fò nou ay la sé moun-la bizwen nou. É mwen sèten ke si nou ka fè sa, nou ké rètwouvé nou. Nou ké rètwouvé nou pou bon. Nou bizwen rètwouvé nou konsa. Ou vwè, tant-la pa trè laj, mé menm si pa trè laj, nou byen, nou byen, Wi, i ka pwotéjé nou kanmenm. Nou adan on kokon, nou adan on lakou, kon adan on fanmi. É sa nòmal ke nou la. Mé sé vré, sé vré, Mika, an choké. Non, mé sé pou sa an di'w sa, mé fò pa menm té di'w sa, paske talè, fò nou ké fè on émisyon spésyalman pou nou palé dè sa apré. Wi, paske talè, mwen an di'w sa, paske an vwè'w o travay, mé sa ke fò nou ké palé dè sa talè, fò nou ké fè on émisyon spésyal, lè ou ké fin avè madanm-la, talè nou ké fè on émisyon, an ké éséyé fè'w sizè, ké maré'w on moman, é pou nou pé sa fè on émisyon. Ali, eskizé mwen, Ali, pa moun pa maré mwen, an ka di'w sa, pa moun pa maré mwen. Nou lib. Vwala, alò, an ka pansé ke Guy Adair dwèt tann. Donk, a talè. Donk, vwala, mézanmi, talè nou ké fè on émisyon spésyal avèk Doktè Mona, ki ka fè pati di Lakou Santé, é ki ké ban nou plis détay si sa i vwè jòdi-la, sa i viv, le pourquoi, é paske témwanyaj-la i ban nou la, an té pé kontinyé, zòt ka konnèt, an sé on sòt dè kalachnikov a kèsyon, mé le pwoblèm sé ke la, sa ké mélé adan tout sé kèsyon-la ki pasé la, ben, sa ké mélé adan lé 1 èdtan vidéo ke nou ja konbyen tan? Wè, nou a 1 è, 1 è 7, 1 è 7 dè vidéo, donk moun pé ké tann sa, é sé ke sa trè enpòtan, fò nou ké fè on vidéo dè bòn kalité avè, épi pé palé nou sa, èspliké nou sa èksplisitman. Donk nou ké travay sa dan fòma toutalè. Épi kòm mwen menm, man ja asi plizyè kouri, kouri, tounen, viré pou Lagwadloup jòdi-la, dè vidéo. Fò on ti pozé osi, bwè ti bwè dlo, épi pou nou rèdémaré toutalè, épi fòs ankò, fòs pou lé kanmarad ki an lésé an klinik, ki non a klinik a Bémaroun ankò? Les Eaux Claires. Klinik Les Eaux Claires, nou ka voyé on gwo fòs ba zòt. Klinik Les Eaux Claires, nou ké pétèt rèpasé pita, si zòt fè on bik laba, nou poko sav, nou ké pasé vwè zòt pita. Klinik Les Eaux Claires ki an lésé yo té la, yo té an mobilizasyon, nou ka raplé zòt, Klinik Les Eaux Claires, yo an mobilizasyon dépi bomaten la, 8 è di maten, yo ni plizyè bik la, é ni omwen 300, 400 moun douvan klinik-la, yo vini soutyenn kanmarad a yo. Donk, èvè yo la, mobilizasyon. Donk vwala, a toutalè lézanmi, nou ka fè plen dòt vidéo, nou ka pran ti bren fòs pou nou pé sa bay fòs. Pa oubliyé aboné zòt si Média 97 Plus é asi osi YouTube, Kannal 97 Plus. Kannal sé ékri K-A-N-N-A-L. Cho.